Ina matuingai hi, khiwuivang eina ithumwui vang church hi khamataiya ngasāhaokhala. Ajawui text hi lectionary eina khamatuibingna chungkhameina Manglā Katharali rinlaga matuisāra. Kha ina pong akha eina ngateoke, church maramli ngasunlaga matuioke. Achonthangpa chi semkakā kajili matuihaida. Khiwuivang eina church hi khamataiya ngasāhao? Mi kaikhana hāngda, church hiwui manga einala, ministry hiwui manga einala, family ringkhavai, i khalatta ringkhavai, otpam thāda semkashoka akhala ngasāda lei da hāngda lei. Ina pastor sālaga iwui family ringkhavai da, hikathā hinala, hithāda mirin ringkhavai apongla ngasāda lei da hānga. Khiwuivang eina church hi khamataiya ngasāhao? Ishāvāna pastor na, ili kapharā ishāvāla pastor na. Kha ana ili, cho, church building hi ina losangkhamina, church member hiyākha leira kho, nana pastor thuisāluishitlu da ili mahaimimana wo. Chieina mi kaikhana church pastor sālala, ministry sālala, Varivarali otram khangathum mang maningla mirinla ringvākhavaina da hāngda khalei tuiyārpa hi, Tangkhulnaowui eina maningla ayar ngaleiwui eina khayang atam tharan, hipa hi kateoteo ningli phaptāpaimeida rāzang ngasaka wo. Hiwui church, ayarwui church bing, Tangkhulnao maningla ayarwui church bing kathā. Ayarwui church hiva, church hi pastor wuina. Pastor wui ngasāhaokida, hili tithes, thanksgiving kathā offering rāzangda khalei katonga hi pastor na khuichina wo. Chieina pheisā chi chungmamānra, chieina church building hi ana lokhui, kala church building hila awui ngasāpapam china. Chieina naoda pastor pa china athālala naopa chili miluishitchina. Chieina building la awui papamhao, church member la awui papamhao, lan mathuisangda khalei katonga chi naowui khangasāna. Chieina marakhali ithumna Bible College li pamda leilaga, hivāwui mibing kaikhana pastor wui naobing kaji ko. Pastor wui naobing hivā kaikhana awuk kangting eina shuti lunglaga awuk kangting eina rāsai kha ithumna hāngda, hey, awuk kakangnao chili senglaga nawui offering box hi kahaknaira ko da ngasat kasā leichina wo. Khiwuivang khala jiakha, hivāwui church kaikhava ungzangda khalei lan katonga, building ranu, sinā lupā lan katonga ranu chi pastor na khuiserhaokida, chithāda ithumna ningli thāda ngasan sāvaingaroka. Chimang maningla, church mang maningla, Bible College eina tangdala, katei apong, katei ngateida ministry sāda khalei hi eina tangdala, Bible College la avāna mathālāk eina lingkāmira, building thālāk eina semkāmira, chiwui mathangli naoli mikāluihaora. Hikathā hiwuivang eina naoli mikakā atam tharan church la mangā vākhangaila leipapama. Bible College la mathāmeikhaila leipapama. Kaikhava church la thikhaila leipapama. Bible College la suitāmeikhaila leipapama. Hiwui eina yangngaikha, mai church li otram ngathāda khalei hila, na phasā khalattawui ringkhavaina da kahāng hila kakhalat chi matāchina wo. Kha khiwuivang eina ithum Vareshinaobingna church da ningli saklāk eina rāzangsakhao? Ajawui Bible text hi pāyanglaga, tuipa hi ngasun khayang atam tharan phaptāpaimingasaka. Varivarana ithumli ningkhami mikahai, otsin mikahai china church hi mataimeida ithumwui vang leingasak chi kasāna wo. Chieina Paulna shikachin, church wui akui hiva Khristana da hāngda. Church wui akui hi Khristana kajina. Thākha church hina hili matuida khalei, ina matuida khalei, pulpit li matuida khalei, church na matuida khalei hi Varivarawui ningkachāng khamatui kaji hi khamatai ngasā chi. Church wui program semda khalei, church wui otsakbing katong hi Varivarawui ningkachāng sāda khalei chi khamatai ngasā china wo. Jishu Khristana okathuiwui eina thuihailaga, aruiva church hina awui mahut sāda matuida khalei chi church hi ngasāpapam china wo. Kala awui mahut sāda ana sāngaida khalei, sāda khalei hi church hina ngasāda khaleina wo. Chiwuivang eina Varivarana, Jishu Khristana matuingaida khalei, otsak sāngaida khalei chi, church hili khamatui ngasāhaokida, church hina otsak sāshokda khalei ngasāhaokida, church hi khamataiya ngasāda shitkasangbingwui vang leida khalei kasāna. Ajawui text yang atam tharan, tui hi mapung phālāk kahai, tuikui mati zangda leida. Nathumli chingri hairanu da khanishi zangda lei. Kakhaneli, Avā Varivarana Jishu Khristana hāngda khaleina. Avā Varivarana Jishu Khrista ili kashitrat thāda, ina shitkasang nathumbingli kashivātna da hāngda lei. Chila khamataiya ngasāda lei. Kakathumali, Manglā Kathara khuilu da zangda leida. Khamatili pheokhami maramli zangda lei. Chieina ajawui text hi rāngasunda khalei kasāna. Ajawui text hina khi da, Jishu Khrista thihailaga ringshok-hailaga ngazinvakwui khararchan hāngda khalei kasāna. Athumbing hi Jishu Khristana thanzatda leilaga lumlaolāk eina, mikumona masākharar chila sālaga pangshap leilāk eina zatkasā atamna wo. Pangshap leilāk eina zatda leilaga athumwui thānkhamipa chili, Jishu Khrista chili, chakshilāk eina, rekreklāk eina, maishilāk eina thihailaga pamda khalei atamna. Kha ngathor chi ringshok kahai. Ngathor chi ringshok hailala, athumna Jishu Khristali rekkakharekwui zakkashi chi khangachee chiwui vang eina shimlungli khamong shunghailaga athumbing chi pamngarumda khalei kasāna. Khangacheewui vang shim chi khamong shungnarhailaga pamda khalei kasāna wo. Pamkahai atam chili, athumbingli shanaobingna rāngairasai. I Jishu Khristali kathei samphanghaira kho, ringluihaira kho, dala kahāngla samphanghaisāda. Ningla phungapāda leira wo. Aya chakshilāk eina thikahaipa chi, shanaopa china ungkahāng, ringluihaira kho, ali kathei samphanghaira da sākhangathabingli ungkahāng sāna wo. Chieina, chili pamngarumda khaleibing, Luke wui eina account eina khayang atam tharan, Jishu Khristawui sākhangathabing mang maningla, shitkasangbing athumwui ngasotnaobing chila pamngarumsai. Athumwui ningli ningkhamongpa, yo, thikahaipana, ithumwui azak hili rāngarumda khalei hiva, alāka, chimning kakamyo khala dala ningli phungapā china da, khangachee katharing chi lei china wo. Hi Jishu Khrista lākla, or chimning kakamyo khala da athumna ningli phukhangapā chi, khangahān chi leipapam china. Chiwui vang eina Jishuna kahāng chi chiwui vangna. Jishu Khristana ngahānkakā chi chiwui vangna. 20 chili. Laga awui pāngmayā eina ari chithei, sākhangathabing china Proholi theilaga khamathānna pemhaowa. Awui pāngli khamā zatda khaleibing chi, ana sākhangathabingli kachithei sāna wo. Khiwui vang eina Jishu Khristana pāngli khamā zatda khalei chi chitheihaokhala jiakha, atam akhali court li case kasā atam tharan, mashunga yonga, yona kaji proof kachithei chi, chithāda chitheisai. Chieina Jishu Khristana chitheipana, ina, aya krush tungli thikahaipa chi ina da hāngkasei sāna. Chieina athum ngacheelāk eina pamkasā chi, Jishu Khristana ringshokhailaga, athumli rākachithei atam tharan, ringkaphā khamathān kaji chi, chili samphangsā, chili samkaphang kasāna. Bible wuili hāngngairasai, John wuili, ina hunkhaleilaga, nathumwui eina ngapākhaora. Kala chiwui thili ina nathumli rāsamphangluishitra. Chili nathumna khanang sālapai, chot sālapai, kha ili samphangkahai atam tharan, ringkaphā khamathānna pemhaora da hāngda. Khiwui vang eina sākhangathabing hina ngacheehao? Khiwui vang eina sākhangathabing hina ngacheelaga ringluishitra dala Luke account liva hānghaira. Messiah marānna chotchāngda thira, kala kathumthangli ringluishitra dala sākhangathabingli hānghaira da. Kha khiwui vang eina ngacheelaga ringpamhao? Ringkhalui chili khamathān eina mahonpamla, ali chakshilāk eina sāthatkahaiwui khangacheepa chili yuilaga honpamhao. Shitkasang mapung maphāakha hithāiwo. Na iwui shitkasang hi mapung maphāakha mirinli khangacheena yui chinawo. Ithumli ringkaphā kaji hi masamphangra chinawo. Athum ningmaonglāk eina ngacheelaga pamda leilaga, Jishu Khristana athumwui mangāli rākhanganing atam tharan, athumbingna Jishu Khristali rekkakharek katonga malailaga ringkaphā khamathānna pemtinghai chinawo. Ithumwui Vareshi sāda khalei hi, ningkhamongna yuilaga eina tangda, Varivarāwui tui kachungkha nganāsai chilala, thangthangwui mirin zatda khalei chili ningkhamongna yuilaga eina tangda, ringkaphā khamathān kaji hi ithum hi masamphangramnawo. Khiwui vang eina Vareshi sālaga ringkaphā khamathān masamphangrathu? Shitkasang eina ithum hi ringda khalei maningmala? Iwui shitkasang chi mapung maphāakha, ningkhamongna yuilaga eina tangda ringkaphā khamathān kaji chi masamphangramra. Jishu Khristawui sākhangathabing hila Jishuli shitsanga. Jishuli shitsanglaga ali thikashurna. Thāsai chilala shitkasang chi mapung makaphā atam tharan, ningkhamong china athumwui wuklungli ringkaphā khamathān chi masamphangranna. Thang kachida ithumna seihā sāsālapai. Vareshina da okthuisālapai. Kha ithumwui mirinli ningkhamong china yuilaga eina tangda ithumli ringkaphā kaji chi tānglākra, ringkaphā kaji chi samphangshitlākra kho. Chieina ithumna shitkasang chi mapung kaphā atam tharan ringkaphā ningyāngkhaung kaji chi chili rānhaoki kajina. 21, 22, 23 hina khamatai ngasādalei. Haokaphokli nathumli chingri hairanu kaji atam tharan, nathumna ningmonglaga leikasā chi i kathei eina aruiva ringshok haira, i kathei eina nathumli chingri hairanu da kahāngla ngasāpaidalei. Aruivali nathumli chingri hairanu da kakhanila shichinluishitdalei de. Hipa hi apong kathum eina yangrumsa. Hipa hi himang 21, 22, 23 himang pākhayang atam tharan kakhalat hi mapung phālāk eina masamphangranna wo. Hipa hi Matthew wui 28 wui 19, Mark wui 16 wui 15, Luke wui 24 wui 47. Hipa hi pākhayang atam tharan 21, 22, 23 mapung phāmeida theingasaka. Chili kathāda hāngdalei, kala hiwuili kathāda hāngdalei, ningkhamibing chi ngareichai. Jishu Khristana kathi eina ringshok hailaga ithumli, na nathumna iwui ringkhalui hi theikahai eina da, ara nathumna kathi hi ringkhalui chi theihaoda nathumna shākhina, chieina paokaphā hi hāshoklu da ithumli otshim chi chishin khamina wo. Kakhaneli, nathumbingna pao hāshoklaga, morei kathumbing, ithum katongana ithumwui morei chi hāngphatlaga ningkhangatei samphangranu kaji hi khani hili ngarumdalei. Chieina gospel wui athishurda, gospel mati pāyanglaga, Jishu Khristana kathi eina ringkashok atam tharan, ithumbingli mataimeithuida hāngkhami chi hili rāthei khangasakna wo. Morei kaphungabing, ning ngateilu, shitkasangwui chimang eina morei hāngphatlaga Varivarāwui sokhami samphanglu. Chiwui vang eina ithumbing hina paokaphā chi hāshoklaga, ithum hi morei kaphungna da theingasaklu, paokaphā chi hāshoklaga Jishu Khrista ringshok haira kaji chi shākhi sālu da ithumli chishin khami chi china. Church hi khiwui vang eina khamatai ngasāhaokida, Jishu Khrista hi kathi eina ringshok haira. Kathi eina ringshok haokida katang makhavai mirin leidalei kajipa chi ithumbingna shākhi sāda khaleina wo. Ithumbing hina shākhi kasā ngasāhaokida church hi khamataiya ngasā ngasakda khaleina. Ithumli khiwui vang eina church hi khamataiya ngasā ngasakhaokhala jiakha, mirin katang makhavaiya ringkhalui atam tharan, mirin katang makhavai kharing sangkhavai, mirin katang makhavai kharinga mirin lei kajipa china ithumli khamataiya sāngasakda khaleina. Chiwui vang eina church wui ot ngarut hi ithumna, ithumwui ningkachāng eina masāla, Varivarāwui ningkachāng eina sālu kaji chi china wo. Athang Jishu Khristana ili Avā Varivarāna kashirivat, ili, sorry, ina kashipana. Nathumli chingri haina, Avāna ili kashirat thāda, ili, ina nathumli kashivatna da hāngdalei de. Jishu Khristali Varivarāna kashirat thāda, ina nathumli kashivatna da hāngda khalei sāna. Aruiva Jishu Khristana shitkasanga ithumbingli otshim chi mikahai kasāna wo. Chiwui vang eina church hi ithumwui ningkachāng eina maningla, Varivarāwui ningkachāng eina sāki kajina. Jishu Khristana atam kachida Varivarā, Avā Varivarā, nawui kaphaning eina vaimilu. Avā Varivarā, nawui kaphaning chili, nawui kaphaning chili hamsangshonda. Jishu Khristana Avā Varivarāwui ning kaphaningli hamsangshon haiakha, ithumbing hinala Jishu Khristawui kaphaningli hamkasang kasāna wo. Chieina church hi ithumna Varivarāwui kaphaning eina kasā atam tharan, Varivarāwui ningyāngkhaung kaji chi chili khaleina. Ithumwui thangkhamei eina kasā atam tharan, ningphu khangapa kaji chi chili kharā kasāna wo. Church wui khamataiya chi theingasaksa jiakha Varivarāwui kaphaning kasā kaji chi chili leida khalei kasāna. Chieina 22 li pākhayang atam tharan, ithumli otshim chi chishinmihaokida pangshap khuilu da hāngdalei de. Hili kathāda zangdalei, chiwui thili Jishuna athumli khakharorda hānga, Manglā Kathara chi khuilu da hāngdalei. Jishuna khakharorda hāngdalei. Genesis wui account pākhayang atam tharan, Jishu Khristana, Avā Varivarāna, Genesis chapter 2 wui verse 7, chiwui thili Proho Varena ngaleiwui chifa eina mi sākhui, kala nātangkhurli kharingwui khakha suisangmi, chieina mi chi kharinga ngasāhaowa da hāngda. Proho Genesis wui kangkharingda Varivarana ngalei khuilaga mikumo hi kasemna wo. Mikumo semhailaga chili kharinga mangasāphamna wo. Kha chili Avā Varivarana khaksui khami atam tharan kharinga mirin chi kasangpang kasāna. Varivarawui khaksui chili pangshap khalei kasāna. Chieina hili, shitkasangabingli, ana khaksui romilaga Manglā Kathara khuilu da ithumli khaksui rokhami atam tharan, ithumna shitkasang atam tharan, Manglā Kathara chi ithumli khangayin atam tharan, pangshap chi sangkapang kasāna. Varivarana ithumli ot chi chishinhaokida, ot chi mapung phāngasaksa jiakha, shitkasanga ithumbing hina Manglā Katharawui pangshap kaji chi darkar kasāna. Avā Varivarawui matangli ithumli kachungkha theiya. Jishu Khristawui matanglila kachungkha sāya. Kha Manglā Katharawui matang hili ithumna kachungkha matheimana wo. Ithumwui mirin hili, Vareshi sālaga ara ithumli thangthangwui mirin hili pangshap sangmida khalei hi kachipāna ngasāra khala jiakha, aruiva shitkasangabingli Manglā Katharabing hina pangshap mida khalei kasāna wo. Manglā Kathara hina pangshap mida khalei kasāna. Ithumwui khangazan atam tharan, Manglā Kathara chili ithumna kachihān atam tharan, pangshap chi ngarumsangkhami kasāna. Lastly, 23 li kathāda zangda lei. Nathumna kachikathāwui morei pheomiakha, nathumli pheomira. Nathumna mapheomiakha, nathumlila mapheomimara da zangda lei da. Ina tuiyār hiwui vang eina, athangwui Matthew wui, Mark wui, Luke chi kapā kasāna. Tuiyār himang khayang atam tharan, nathumna kachikathāwui morei pheomiakha, athumlila pheomira da sākhangathabingli pangshap chi khami zangda lei wo. Chieina hi pai phaptāmeikhavai ina athang katei account chila pākhayang sāna. Hiwui pā hi kathāda phaptāsi, church hili ithumna administration li leipapamda lei. Church wui administration athishurda kachikathā mina church wui chili kakai leiakha church wui eina aming katat kahai lei. Aming katat hailaga ning khangatei atam tharan khuisangluishit chi lei. Athumli khuisangluishitlaga Vareshi mirin chi phaptāngasaklaga ithum hi khokkha sāmeida mashungmeida ringkhavai da kahāng kasāna. Kha hānglāklu jiakha, ithum mikumo khipānakhala, khipākhawui morei hi pheomi kashap pangshap maleimana wo. Morei pheokhami hiva Jishu Khrista Varivara mangna pheomi kashapna wo. Pheokhami pangshap hi Varivarawui mang khaleina. Pheokhami hi Varivarawuli samkaphangna. Aruiva yangsa. 21, 22, 23 hi khayang atam tharan, church na sāki kajina wo. Ithum mi avāvana mang sāki kaji maningla church na sāki kaji akhana. Khiwuivang khala jiakha 21 wuili khayang atam tharan, Varivarana anaomayarali pangshap milaga shitkasangbingli anaomayarana pangshap khami atam tharan, chili sākhangathabing mang mapamsāmana. Shitkasanga katonga pamngarumsai. Shitkasanga katonga pamngarum kasā kasāna. Chieina otsin chi shinda khalei hi katongali hāngda khalei kasāna wo. Pheokhami kaji atam tharan, pheokhami pangshap chi khami chi ithumli kathāda mida lei. Ithumbing hi morei kaphungana da ithumna mili theikhangasak atam tharan, mibing china chipa chi phaptāhailaga ning khangatei atam tharan pheokhami mirin chi chili samkaphang kasāna wo. Ringkhalui hili morei hāngphatlu kaji chi zangda lei wo. Ringkhalui hili chingri hailu kaji hi zangda lei wo. Ringkhalui hi manga eina ithumwui mirin hi chingri kahai kaji chi samphangki kaji kasāna. Ringkhalui chi phap katā atam tharan, ithumna morei hi hāngphat hailaga, Varivarawui lukhamashan leikashina pheokhami samkaphang atam tharan, ithumna ringkhalui kajili ngarumki kajina wo. Aja zimiksho church hili rākada khalei hi, Victor Zimikna pastor sāhaokida, Ojā Ningringna home evangelist sāhaokida, Ojā Leishingamna home evangelist sāhaokida, church hili rākada khalei maningna wo. Nathumna Varivarali shitkasang chi manga eina rākada khaleina wo. Nathumwui shitkasang chiwui vang sokhami samphangki kajina wo. Kachili shitsangda lei. Jishu Khrista hi kathi eina ringshok haira. Kathi eina ringkashokwui athishurda katang makhavai mirin leida lei kajiwui shākhi sāda khaleina wo. Church wui khamataiva hina, ithumna khili shākhi sāsi. Shitkasangabing hiva thangkha mathangkha kharinga mirin samphangluishitra. Kharinga mirin chi ringkhalui mirin leiluishitra. Ringkhalui mirin chi katang makhavai mirin lei kaji chi, chiwui vang eina ithumna shākhi sāda khaleina. Chieina church wui mirin hi khamatai ngasāda khaleina. Ithum katongana ithumwui morei chi hāngkaphat atam tharan ringkhalui mirin chi ithumla chili zangda khalei kasāna. Shitkasangva shitkasang kala morei hāngkaphatwui sokhami chi khikhala jiakha, ithumwui morei hi hāngkaphat atam tharan, ringkhalui mirin chili zangra, ringkhalui mirin chili kazang atam tharan, katang makhavai mirin leiya kaji chi, ithum saikorali sokhamina. Nathum saikorali hina tuishāki sāngaina, saikorali Varivara sokhami sāshung.